Bia kan i ruah tikah kan i hal cem hnga dingmi cu na hrin ṭhan cang maw ti hi kan i hal lengmang awk a si. Fa ngeimi lemang cu nan fale an hung fim bian theih khin na hrin ṭhan cang maw nu kha na hrin ṭhannak kong hi mi nih in hal hna sehlaw ṭha tein na chim kho maw tiah ṭha tein kan hal hna awk bak si. Nungak tlangval fanu fapa na hun ngeih cun nungak hna an hung si ahcun kha ka fa tlangval na ngei maw ti hna hi nu le pa nih hal awk si rua te ka ruah. I nungak na ngei maw? Kha ka fapa nungak na ngei cang maw? Hodah na duhmi si tu hin ṭha tein bia ruahmi nungak na ngeihmi um maw? Na nungak hna hi a piangtharmi si maw? Mibon si maw? Mibon si maw ka hei ti duhnak cu a pumrua muisam kha si loin mi piangthar si maw ti kha ka chim duhnak si. Kan fanu le kan fapa le hi nu le pa nih hal dingmi thil tampi kan ngeih rua hna te ka ruah. Kannih Laimi cu zeihmanh i hal lo i khi um hiti khi zei kan ti la ai open lo taktak mi ai ong lomi kan si mi hi a hlawt a sunglawi rua te ka ruah i hal ding tampi kan ngeihmi lakah nungak nih tlangval na ngei cang maw tlangval nih nungak na ngei cang maw ti kan i hal zong he biapi khanak a biapi deuhmi can lung a fim le cangka tein na piangthar cang maw ka fa mi nih na piangthar maw piangthar lo tiah in hal hna tikah zeitin na ti hna hnga na piantharnak cacang le sermon le umtuning na pianthar a si cun na pianthar lan ah zeitin na um zei ruangah dah na pianthar zei na fian ca dah na pianthar na pianthar hnu ah zeitin dah piong le hmuh na ngei timi a chet pathum tal hi chim awk na hngal maw ti kha ṭha tin kan fale hi kan en chih hna awk a si ti thazaang pek kan duh hna. Kei ka fale zong ka hal hna, na piangthar maw? Aw si kan piangthar. Siahcun nan piantharnak hi zei bantuk Bible cacang dah si? Zei bia nan theihnak dah nan pianthar? Nan pianthar hlan ah zeitin dah nan um i Jesuh nan i ton hnu ah zeitin dah na um? Hlan na nun le na pianthar, hlan na nun le na pianthar hnu na nun zeitin dah Jesuh nan i ton timi hi a tawi fiannak bakin a chim khomi nan si a hau tiah ka fale kha ka en chih hna. Nan chim awk nan hngalh lo cun ṭha tein i ruat u law mi sin a chim khomi sin an i zuam lai tiah thazaang ka pek tawn hna bantukin Pathian minung hna vawlei caan tawi te kan nun chung i hal biapimi cu na piangthar cang maw? Jesuh Khrih thlarau na ngei maw? Zungzal nunnak na ngei cang maw? Thi lo ta zeitin dah na dirhmun i si tiah ṭha tin kan i hal hrimhrim awk a si ti hi tuchun ah chim ka duhmi si. Kan Khrihfabu hi ka mitthlam ah ka vun cuanter hna, interview tuah hna usih law na piangthar cang maw ti hna usih law thar timi khan tam deuh lai dah tiah ka ruah. Zeitin na um, na piantharnak kong tette khang ti tuah hna usih law khan awk a hngalmi nak nakin a hngal lomi zong an tam ko men lai aw ti hi ka ngakchiat lio ah ka rak zaw i ka ti hrawnghrang, ruah lo pin ruah sur ciammam i ka lau tuk i ti bantuk hrawnghrang a chim phun deuh khin ka hmuh hna i hei palh ning law ka duh ngai.